Pamiarsa, utsaha ngemit palemahan tur ngraksa kawéntenan danu witning toya miwah segara nénten wantah malarapan antuk ngresikin kémanten, nanging taler sida antuk niwakang ekoenzim ring sajeroning ngwetuang kahanan ekosistem sané anyar, anggén ngraksa kaseimbangan tur nglestariang toyané. Buléléng dados tuan rumah antuk acara panebaran cairan ekoenzim antuk ngemit kawéntenan danu witning toya, tukad miwah segara dasan pelajar miwah krama sané guyub ring sawatara komunitas sané kaprakarsain olih Désa Adat Buléléng niwakang ekoenzim ring tukad betén jembatan eks Pelabuhan Tua Buléléng. Bendésa Adat Buléléng Nyoman Sutrisna mautsaha antuk maprakanti sareng DLH Buléléng ring sajeroning nyokong tur mretenin palemahan irika, inggih punika malarapan nganggén ekoenzim sané kakaryanin ring setra Désa Adat Buléléng tur katiwakang ring tukad danu miwah segara ring sajeroning ngwetuang ekosistem sané anyar. Adat mempunyai suatu konsep di mana konsep ini supaya alam, di antaranya udara, air, maupun di tanaman itu supaya tumbuh baik dan sehat. Serta juga krama ataupun masyarakat yang ada di Desa Adat Buleleng kita anjurkan untuk membuat ekoenzim dan memakai ekoenzim itu. Sutrisna nguduhang majeng krama désa adat miwah Buléléng, mangdané ngaryanin utawi nganggén ekoenzim sané becik anutin takaran sané formula sané sampun katetapang olih provinsi wiadin kabupatén. Ring sajeroning pangupaya nglimbakang cairan ekoenzim nénten wantah katiwakang ring kawéntenan toya nanging kaanggén pupuk. Yasri Yuli, Bali TV.